Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian misabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International hmangin Pathian bia kan i ruahnak ah ka chim cang bangin Pa Ceu nih amah siaherhnak in request nak neihmi kan chim cuahmah mi a voi nga nak sermon kan i hrawmnak si. Pathian bia kan i ruah dingmi hi hmun ka dang zongah ka rak chim pah tawn mi kuatkhat Johan dal thum caang khat in caang hra tiang hrawng maw kan zoh lai i i kuatkhat Johan kha caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah a hran pa tein ka rel ti lai lo i Korin kuat khatnak dal khat caang 30 caang 31 kan rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si. Cucaah cun Cathiang nih porhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi kha i porhlawtpi ko hna seh a ti bang khan porhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi tu kha an i porhlawt awk a si. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak hram seh. Le Pathian fa sinak le a thuam ti lai i kan tlangpi ah Pathian fa sinak le a thil thuam ti kha kan i hrawm ding si lai. Le tutan ah a voikhatnak in ka langhter ngaimi pakhat cu Baibal ca nih kan chimhmi pa le fa i pehtlaihnak hi fa nih a pa duhnak a tuah ruangah a pa fa a si lo i a nu le a pa nih an hrin ruangah a pa fa a si ti kha. Cuti i kannih hi zeitindah Pathian fa kan hun can te lai ti hi sual i minung a tluk cang hnu ah sual i hrin cangmi hna kha zeitindah Pathian fa kan hun can te lai i zei bantuk thil thuam dah kan i thuam te lai i zei bantuk sunparnak dah kan co te lai i zei bantuk uknak dah kan i hrawmh te lai timi hi Pathian nih vulei a rak ser hlan in a rak tuah ciami le a rak ruah ciami a um ti kha. Hihi Genesis in biathlam kan hngalh khawhnak hnga ding caah a biapi ngaimi thil pakhat cu sermi thil paohpaoh ah hin sertu kan timi nih hin an thil sertu hna nih khin an sermi thil khi hmuh khawh tongh khawh in kan hmuh hlan ah cuticun ka ser lai i cu bantuk cun a si lai timi khi a sertu hna lungthin ah khin ser hlan ah khin lim cia a si ti hi. Inn satu pa nih inn a sak dingmi ah zei bantuk pungsan dah a si lai i dot hnih maw a si lai i dot khat khoika dah inn leng a um lai thlalang awng pa zeizah dah um lai phawhlet khoika lei dah a um lai timi pawl vialte khi inn satu pa nih hmuh khawh tong khawh in a lim hlan ah a thinlung ah ṭha tein a lim cikcek hnu ah a sak i cu a sakmi cu a lim tikah hmuh khawh tongh khawh in a idea a lungthin ah a hong ummi kha hmuh khawh tongh khawh in kan van hmuh khawhmi khi si. Sosertu pakhat nih thir a sawsawh a simi thir tlap kha nam ah ser a timh tikah cuticun ka rawh lai cuticun ka den lai i cu bantukin nam a si te lai ti kha design ṭha tein a suai a lim hnu ah cu thir sawsawh a simi pi cu mei ah a rawh i a den a den a den i a pungsan a fom a remh hnu ah hman awk tlak taktak ai dawh taktak mi nam ah a chuah. Le cu zeidah ka chim duh tiah cun Pathian nih minung a kan ser hlan ah siseh Pathian nih hin zeidah a rak i timh tiah cun minung a kan ser hlan ah minung kan si dan ding le zeidah ka tuahter lai zei zeidah an rian a si lai i minung hi sual i an tluk a si ahcun zeitindah ka dawtnak kha ka langhter te lai i. zeitindah ka khamh te hna lai i aho hmang in dah ka thim ṭhan te hna lai ti kha Pathian nih minung hmanh a ser hlan ah khin Pathian lungthin ah cun khi vialte khi liam lim cia a si cang ti kha van nonh ṭhan ta ka duh chung kan luh hlan ah. Cucaah cun zei a si tiah cun Efesa dal khat caang linak ah kannih cu Pathian nih a ti. Vulei hmanh a rak ser hlan ah khan a ti. A fapa Jesuh Khrih chungah um in a fapa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawng le a fapa Jesuh Khrih chung i kan umnak ding thawng in Pathian nih kannih cu vawlei a ser hlan hmanh ah van lei thluachuah ro sunglawi vialte le thluachuah phuntling kha a fapa Jesuh Khrih thawng in co dingin kannih cu a rak kan thim cangmi kan si tiah caang in ah kan hmuh. Cangan ah carun ah kan rel ṭhan a si ahcun cu a fapa Jesuh Khrih thisen le cu a fapa Jesuh Khrih zumhnak thawng cun kannih hi Pathian fa canter le kannih khamh ding hi Pathian nih a hramthawk tein a rak i timh cangmi le a rak duhmi le khua a rak khaan ciami cu a si a ti. Mah cucu atu ka chim bantukin cucaah Pathian fa hi zeitindah Pathian fa kan hung i can tiah cun Adam cu sual sual a tuah hlan ah Pathian fapa Pathian fa tiah auh a si. Adam i a pa cu Pathian a si tiah kan hmuh caah sihmanhsehlaw Adam i sual i hrinmi vialte kha sual fa a simi hna kha Pathian fa i kan hung can ṭhan khawh nakhnga ding caah cun sual nei ve lomi zanzan zong ka chimmi nannih khamh nan sinak thisen cu dotlak lonak zeihmanh a nei lomi tuufa thisen bantuk Jesuh Khrih thisen kha a si a ti. Cu Jesuh Khrih cu Pathian tuufano a si i cu Jesuh Khrih Pathian tuufano cu zeitik lio ah dah tha a rak si cang tiah cun Pathian lungthin ah cun minung hmanh a ser hlan vulei hmanh a ser hlan ah cu Jesuh Khrih chungah a ummi vialte cu Pathian fa cohlan i cu Jesuh Khrih cu Adam in hrinmi vialte hna kan sual ngaihthiamnak ding le Pathian fa kan si khawhnak hnga ding caah a kan hring ṭhantu ding le sual man thihnak leiba vialte a chamtu dingah Pathian lungthin ah khin vulei hmanh a ser hlan in a ti. Vulei ser hlan in thah ciami tuufa tiah Baibal ca nih a auh bantukin cucu Pathian nih ai tinhmi te cu Profet min hna nih an rak phuan, an rak phuan i Genesis in Malakhi tiang an rak phuan chung i Genesis in Malakhi nih khan zeidah an chim tiah cun Pathian nih a kan khamh te lai nak ding kong, khamhtu pek kan si lai nak ding kong, David hrinsor in a si lai nak ding kong, Bethlehem ah chuah lai nak ding kong, a pennak cu zungzal a hmunhnak ding kong le a mi hna cu sal an tannak chungin a kan khamh te lai nak ding le a pennak cu zeitik hmanh ah a dongh lai nak lo a dongh lo ding le dinnak le felnak in a mi hna cu zungzal in a uk lai tiah Jesuh Khrih a si ding ning vialte kha Genesis in Malakhi ah an rak chim chung. Genesis in Malakhi ah an rak chim cangmi cu Pathian nih ai tinhmi caan kha a phak tikah a ti. Pathian nih a rak i tinhmi caan kha a phak tikah a rak thuhmi thil vialte hna kha Pathian tinhmi caan a phak tikah Pathian nih cun a van hon i cucaah Genesis in Malakhi nih a ra te lai, khamh kan si te lai, Pathian fa cohlan kan si te lai, sual ngaihthiam kan si te lai timi vialte te lai ah an rak chimmi kha Mathai in Johan ah hmuh khawh in tongh khawh in thi kho lo Pathian cu thi thi kho minung ah nawlbia sertu cu nawlbia tangah hung chuak in kannih kha sual pennak chung um cangmi hna kha Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawh nak hnga ding caah le nan pa cu khuachia si tiah khuachia fa sual fa tiah timi hna kha kannih kha Pathian fa ti i kawh kan si ṭhan khawh nak hnga Mary pawchung ah hung chuak in Mathai in Johan karlak ah khan an sinah Pathian cu Immanuel Pathian taksa bakin hmuh khawh tongh khawh in a um i a zummi vialte hna nih an zulh i a changreu karhtermi an ei i mizaw a damter lio an hmuh i khuaruahhar a tuahmi vialte kha an mit bakin an hmuh. Sihmanhsehlaw Mathai in Johan karlak Jesuh thih hlan ah khan ahohmanh Pathian fa si hmelchunhnak an nei lo. Zeiruangah Pathian fa si kho ding le Pathian fa sinak hmelchunhnak nei ding cun zungzal Pathian fa a simi Jesuh Khrih he i pehtlaih i Jesuh Khrih chung i kan um lawnglawng ah Pathian fa si ding kha Pathian nih ai tinhmi a si i cucu Pathian fa a simi hna kan umnak ding le kan hnipuan kan thuam thil ding cu Jesuh Khrih a sinak ding kha Biakam hlun zongah Evi le Adam chan ah sual ruangah an ningzah huhphenhnak dingah theipi hna an i ṭhitmi cu Pathian nih saupi a nguh lai lo ti a theih caah savun in a thlenpiak hna bantukin cu Jesuh Khrih nih cun Adam i mi vialte kan sinak kan sual cu Johan nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufano ti bantukin Adam i sual hrin kan sinak le sual fa kan sinak vialte a taksa bak in phurh in vailam ah a thihpi tikah van lei in an van rel i kha zei an ti tiah cun thlarau lei in Mi vialte thihnak ding caah mi pakhat Jesuh Khrih a thi i cu Jesuh Khrih ti cu Pathian nih mi vialte thi ah a pom i mi vialte thi ah a cohlan caah sualman thihnak timi leiba vialte kha Jesuh Khrih nih a lim ti lawng si loin Jesuh Khrih ah kan lim ve cang. Zeiruangah kan thih ve caah? Cucaah Rom dal ruk chungah zeitindah a ti tiah cun mi cu a nun chung lawnglawng hi nawlbia nih a uk a ti. A thih ahcun nawlbia chungin a luat a ti. Le kei nih hi Kawlram mi kan si caah Kawlram nawlbia nih hin zeitiang dah a ka uk lai tiah cun Kawlram i ka nun chung paoh hi Kawlram nawlbia nih a ka uk lai i tahchunhnak ah Lai ka nawn a si ahcun Kawlram cozah phungning tein thong an ka thlak lai i thih hlan lo thongthlak siseh an ti ahcun cu ka tuahmi sualnak biaceihnak nih cun zeitiang dah a ka uk lai ti ahcun ka nun chung lawng a ka uk lai. Thong ka tlak i kum 20 ka tlak hnuah ka thih bak ahcun ka sual tuahmi ruang i dantatnak khan ka luat cang nawlbia chung khan. Zei ruangah sual man thihnak timi a nawlbia kha um rih hmanh sehlaw a keimah kha ka thih cang caah nawlbia nih cun a ka uk ti lo ee tiah Paul nih a chim. Cu bantuk cun mi vialte kan thihnak ding aiawh ah Jesuh Khrih a thi i cu Jesuh Khrih thi cu Pathian nih mi vialte an thi tiah a kan puanpiak i a kan cohlanpiak caah Adam i sual i hrinmi vialte kha Jesuh Khrih ah kan thih ve cang caah zeitindah kan luat tiah cun sual man cu thihnak a si timi nawlbia chung khan kannih cu kan luat cang ee ti Pathian min thangṭhat siseh. Le hika thihnak zawn kong ah hin Rom chungah a chim i sual ah kan thi Khrih ah kan nung tiah a ti i le hika zawn i sual thih timi hi micheu nih sual ah kan thi timi khi sual tuah ti lo khi sual ah thih tiah kan ruah. Nihin ni a sualnak na tuah lo ruangah sual ah ka thi tiah nai ruah ahcun hmaizarh ah na tuah ṭhan cun na nung ṭhan tinak si hnga. Nai sum khawh kai sum khawh ahcun sual ah ka thi ti si hnga. Le pakhatnak ah hi thihnak hi khoika ah dah kan va thih tiah cun kanmah Adam i sual i hrin kan sinak kha kanmah lei ah a um ti lo i a thi ti si loin pa lungthin ah misual kan sinak le rul cithlah kan sinak le sual man a thi ding kan sinak vialte kha Jesuh Khrih a thih bakin cu Jesuh Khrih thi cu Pathian nih zungzal kan thihnak ah a cohlan i a pom cang caah mi vialte an thi a titu Pathian lungthin ah khin kan thi i Jesuh nak i a luangmi thisen nih pa lungthin i misual kan sinak, rul cithlah kan sinak, Adam hrin kan sinak vialte kha a thihpi hnu ah A ṭawl hnu ah zungzal thlan ah a vui i zeitik hmanh ah tho ti lo dingin zungzal thlan ah a phum hnu ah Jesuh Khrih thawhṭhannak cu nan nun a si tiah a kan hrawmh i cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nun a nun hrawmh in kannih hi Pathian fa cohlan kan si ti Pathian mi thar si ko seh. Cucaah Jesuh Khrih ah kan sinak hlun vialte Jesuh nih a thihpi i Jesuh Khrih thawhṭhannak nun kha a kan hrawmh i cucaah cun mah hihi thawngṭha kan chim tikah tampi nih kan chim tawnmi cu a thihnak ah kan thi, a phumnak ah phum in kan um, a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan tiah kan ti tawn tikah kan hon fian deuh lo tawnmi cu zeidah si tiah cun kanmah Adam i hrin kan sinak kan minung hlun kha Jesuh thihnak ah cikhat vai hrawm ve a phumnak thlan ah vai phum ve i a thawhṭhannak ah kanmah kha va thawh ṭhan ve phun in kan i ruahmi khi a hmaan a hmaan lomi si. Le phum timi hi mi zeidah kan phum ti ahcun a thimi hi phum si. Tahchunhnak ah kan uico te a thi kan phum zeitik hmanh ah tho ti lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan pi kan pu kan nu kan pa an thi kan phum hna zeitik hmanh ah an tho ti lo. Le Jesuh Khrih thi Jesuh Khrih a zummi kannih hi thawhṭhannak a zummi hna zong hi zei hi dah a tho ṭhan lai tiah cun hi vawlei ah phummi taksa hi Jesuh Khrih a rat ṭhan te tik zongah a hi taksa a phummi pi kha a tho ti lai a tho ṭhan lai ti si loin hi a phummi taksa tu kha a phummi taksa si ti loin a sunglawimi taksa thlen taksa thar van lei taksa a thi kho ti lomi taksa ai dawhmi taksa a sunparmi taksa a tho lai ti hi kan i zumhmi si kan i ruahchanmi zong a si. Cucaah Paul nih hi thil ai fian caah zeitindah a ti tiah cun ka minung hlun vialte cu vailamtahnak Khrih he thi khenchih a si cang, thlan ah vui a si cang, sihmanhsehlaw ka nung a ti. Atu a nungmi tu hi cu keimah ka minung hlun Adam hrin kha si ti loin tho ṭhanmi Jesuh Khrih tu kha a si a ti. Cucu Pathian nih cu a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nun cu kan hrawmh in cu amah nun hrawmh in Pathian fa si ding le amah nun i hrawmh in vancung rammi si ding le cu amah nun hrawmh in Pathian uknak chungah a luh ve ding kha vawlei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi a si caah kuat khat Korin dal khat caang 30nak ah cucaah nannih cu Jesuh Khrih chungah nan um i Jesuh Khrih he nan i peh nan i pehtlaih ca ti cu Jesuh Khrih cu Pathian nih kannih ca fimnak, kannih ca khamhnak, kannih ca tlanhnak le kannih ca thianhlimnak ah khan a ser ee a ti. Kha biafang te kha kan Lai Baibal caah khan a tling deuh lo ve. Cucaah cu cu Jesuh Khrih kha nga ruah ṭuet ke tin chin zui no chin phiau ma chin tan chin chin Cu vialte caah cun Jesuh kha Pathian nih a cohlan i a ser a ti. Le ka man theih dingmi cu Jesuh dinfelnak hi ka felnak si tiah kan ti tawn. Jesuh dinfelnak hi kan dinfelnak si lo. Jesuh cu nangmah le keimah bantukin sual a nei ve lo i Jesuh Khrih dinfelnak kha ka dinfelnak a si lo i ka felnak kha Jesuh felnak zong a si fawn lo i zeitu dah a si tiah cun amah Jesuh Khrih tu kha Pathian nih hin a zummi vialte hna kan caah amah Jesuh tu kha kan dinnak, kan felnak, kan thianhlimnak, kan tlenhnak, kan khamhnak, kan zeizong ah amah Jesuh tu kha Pathian nih a ser i a cohlan caah cu Jesuh chung i a ummi vialte cu mi zeihmanh i Khrih Jesuh chungah um ahcun mithar a si. A nunning hlun vialte kha a lo cang i nunning thar kha ai thok cang tiah a ti caah cu Pathian fa a simi Jesuh Khrih chungah kan um i amah nun a kan hrawmh caah kannih cu Pathian fa tiah cohlan kan si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Le cucu kuat khat Johan dal thum caang khat in caang hra tiang chim ding si lai. Pathian nih zeitluk in dah an kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah a ti. Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim a ti kha. Hi ruangah hin vulei nih an kan hngalh lonak cu a si, Pathian zong kha a hngal lo a ti. Cucaah cun zeiti Pathian nih zeitluk in dah an kan dawt ti hi ruat hmanh u. An kan dawtnak kha a ngan tuk ruangah Pathian fa a simi Jesuh chungah an kan khum i Pathian fa a simi Jesuh nun an kan hrawm i thihnak tein thlan tein a tho ṭhanmi Jesuh nun cu velngeihnak in a kan hrawm i nan nun a si ti an kan ti caah kha Pathian fa tiah a kan kawh hi ti a kan kawh lawng hmanh si loin kannih cu Pathian fa a si zong kan si hrimhrim ee. Zeicahtiah Pathian fa a simi Jesuh nun cu pei a kan hrawm i amah chungah kan um caah Kawlram chungah kan um ahcun Kawlram mi kan si. American chungah ummi kha American mi an si bantukin Pathian fa simi Khrih chungah kan um caah kannih cu cu nun cu a kan hrawm i Pathian fa tiah kawh kan si. Pathian fa tiah an kan kawh lawng hmanh si lo hin a si bak hin kan si hrimhrim. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw minung taksa i hrin komi Pathian fa ka si ti van chim cu vulei mi hna nih an hngal kho lo ee a ti. Zei ruangah dah an hngalh lo ti ahcun Pathian zong kha an hngalh lo caah zeitindah kannih cu Pathian nih fa a kan cohlan i zeitindah Pathian fa kan hung i can ti kha an hngal lo tiah Johan nih a ṭial i hi bak hi Johan thawngṭha ah amah ram a simi cia cia khan a ra sihmanhsehlaw mi cheu an rak cohlang lo a ti. Cheukhat mi tlawm nih cun an rak cohlan i cu a cohlangmi hna cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna. Cu Pathian fa i an hon i can cu minung hrin ning in a si lo, thi le sa i hrin ning in a si lo, Pathian hrimhrim kha an pa a si i Pathian hrin an si caah Pathian min thangṭhat siseh. Cu ruangah cun vulei mi nih hin zeitindah Pathian fa kan hong i can ti hi an theih khawh lonak cu a si ti. Cucaah Jesuh Khrih tho ṭhan nun a nun an kan hrawmh caah cu a nun cu kan thuam a si awk a si a ti i cucaah Kolosa hna ah Efesa dal li hna ah zei a ti nan minung hlun ziaza pawl kha cu i hlip phuak cang law phoih u law nan mithar Jesuh kha i lak u law hnipuan bantukin i hruk u tiah a ti caah zumtu Pathian fa a simi hna vawlei ah kan hnipuan kan thuam thil ding cu Jesuh Khrih nunzia le Jesuh Khrih thoṭhan nun le Jesuh Khrih sining vialte kha kan i thomhnak ding kan hnipuan a si i lak u law i hruk u timi si. Caang hnihnak, ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang ti kha. Genesis in Malakhi nih khamh kan si te lainak, Pathian fa cohlan kan si te lainak, khamhtu pek kan si te lainak, David hrinsor in a si te lainak, a pennak cu zungzal a dongh lo a dong lai lo. Dinnak in a si lainak kong lawng te kha si lainak kong kha a ra lai dingmi kong thil kha a cang te dingmi thil kha profet hna hmangin Pathian nih a chimter caah Genesis in Malakhi tiang cu a ra lai dingmi kong chim si chim cang. Cu bantukin cu Genesis in Malakhi nih an chimmi thil cu Mathai in Johan nih Jesuh a van thih bak in te lai te lai a si te lai ding vialte kha a lim caah zeizong vialte ai lim dih cang ti hngalh caah Jesuh ai lim cang ti a ti. A thlarau cu a pa sinah Pathian sinah a pek i thi ti. Cucaah lamkaltu kan timi biakam thar cu Jesuh Khrih nih thihnak vailam in a thar caah zan zong ka chim kha. Cucaah biakam thar lamkaltu cauk cun si te lainak a chim ti lo ve. Nannih cu Pathian fa nan si cang. Vancung rammi nan si cang. Pathian rocotu nan si cang. Pathian fa nan si cang. Si cangnak lawng te kha Pathian ah mithar nan si cang. Cu kan nan si cangnak cu i thei u law vulei ah hin a takin hmang u. Jesuh zong cu nan thuam thar a si cang. I lak u law i hruk u. Biakam zong a thar cang tiah lamkaltu in Mathai tiang hi kan si cangnak lawng te le cu Pathian fa a si cangmi hna hmelchunhnak cu Thiang Thlarau a si i cu Thiang Thlarau a neimi hna cu van ah zeitluk in dah kan sunpar ve te lai ti hi lamkaltu cauk in biathlam nih an kan chimhmi si. Cu tal hi cu a tlangpi tal in Bible ca ṭhen zia hi thiam selaw a hnu le a hmai hi kan thleng lai lo. Atu kan ram nih kan nih cu kan i cawnpiak tikah Bible nih Pathian fa cohlan nan si cang, hrinṭhanmi nan si cang, vanro cotu nan si cang, cang tiah kan chimh cang hnu ah khan kannih cu van ding law Pathian fa na si lai, van fel law Pathian fa na si lai, thianghlim law Pathian nih an cohlan lai ti lengmang in te lai in kan i chimh tikah khin biakam hlun ah kan tang e ka ti lengmang nak cu si. Le hi te hi cang Hnihnak zawn te hi a cheu nih an i lak sual tawn i ka van nolh lai. Ka dawtmi ka fale hna, ti. Atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Hika zawn te hi Pathian fa kan si cang a ti hnu ah pei zei kan lawh lai cu a fiang rih lo ti a ṭial ṭhan ko cu. Kan piangthar e, khamh kan i fiang e, Thiang Thlarau kan co e, Pathian fa kan si cang e nan ti zongah van kan kai ding taktak le kai taktak lo ding cu a fiang rih lo ti a ṭial ṭhan ti phun in a bia kan lak sual tawn. Kha ka nolh lai. Pathian fa kan si cang a ti hnu ah asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo a ti. Zeidah fiang rih lo? Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai ti. Hi ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa misual hmanh kha a kan canter dah ngai ti a hla kan sakmi kha si. Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Khamhbawi a langh ṭhan te tikah amah khamhbawi zong fiang tein kan hmuh lai i amah sunparnak kan i hrawm lai i zeitluk in dah kan sunpar ve te lai ti kha atu ah a lang rih lo ee tiah chimmi si. Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Khamhbawi a langh ṭhan te tikah amah bantuk bak kan si lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cu sunparnak cu Pathian fa a simi hna i kan thil thuam a si ee, kan sunlawinak ding a si ee. Cu ruahchannak a neimi nih cun nifatin nan nunnak ah Jesuh kha hnipuan bantukin i hruk u law vawlei ah hin thianghlim te le nuncan dawh tein fa nan si cang caah fa i a rian cu a pa nih a fialmi rian ṭuan, a pa lunglawmhter, a pa duhnak tuah kha a si caah vawlei nan nun chungah pa duhnak tuah cu nan rawl thaw bik si ko seh tiah a kan fialmi si. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih zohchih in a ti. Cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantuk in thianghlim tein a um ve kha. Zumtu Pathian fa a simi hna i an thilthuam cu thianhlimnak a si. Le hi thianhlimnak hi zei thianhlimnak dah ṭhen a hau tiah cun van kan kai khawhnak ding i thianhlimnak a um. Le van kan kai khawhnak ding i thianhlimnak hi aho hmanh nih mah tein ai thianhlimter khawh ruangah amah nih a tuah khawh ruangah phungbia a zulh khawh ruangah thianghlim tein a nun a hman ruangah aho hmanh mah thianhlimnak in van kai khawh a si lo. Van kai khawhnak thianhlimnak cu vawlei ser hlan tein Jesuh Khrih thisen cu kan sual ngaihthiamnak le cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nun a neimi paoh cu Pathian nih zungzal mi thianghlim ah cohlan ding kha Pathian nih vawlei ser hlan tein a rak i tinhmi a si bantuk tein van kan kai khawhnak ding i zungzal thianhlimnak cu Jesuh Khrih thisen le zumhnak thawngin a si ti. Hallelujah! Sihmanhsehlaw cu mi thianghlim kan si hmelchunhnak cu Thiang Thlarau kan chungah a chiah i cu Thlarau a neimi hna nih cu Jesuh Khrih ruahchan bu tein cu Jesuh Khrih ah ruahchannak a neimi hna nih cun a ti, vawlei an nun chungah hin an taksa zong hi thianghlim tein an chiah i a ti. Cu an taksa zong cu thianghlim tein an chiah i cu thianhlimnak cu zumtu Pathian fa a simi hna an hnipuan lenglei in mi nih an hmuh khawhnak hna hnga Pathian fa an si hngalh khawhnak hnga ding caah an hnipuan pakhat a simi le An hmelchunhnak pakhat a simi cu Khrih ah ruahchannak a neimi hna cu Khrih zohchih bu in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianghlim tein an um ve ee a ti. Le hi thianhlimnak le hi felnak hi van kainak ah si loin vulei kan nun chungah na taksa a thianhlim i ei ding ei lo ding tiang hmanh ah na zulh khawh ahcun vulei na nun bak ah na taksa kha Pathian nih cohlan i cu a thianghlimmi na taksa cu Pathian nih thluachuah i cu Pathian phung a zulmi na taksa cu Pathian nih thluachuah pek i vulei caan tawite zongah hin vancung kan phak hlan vulei caan tawite hrimhrim zongah hin Pathian fa kan sinak le a rocotu kan sinak kha vulei bak ah hmuh khawh tong khawh in hmang ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Cucu Jesuh nih Peter sinah vancung pennak kong a chimh a cawnpiak hna lioah Jesuh Khrih nih zei ruangah dah tahchunhnak lawng tein a cawnpiak tawn hna ti bia an halnak a lehnak ah Jesuh Khrih nih zei ruangah dah tahchunhnak lawng tein ka chimh hna ti ahcun annih nih cun van i ka van kenmi vancung in ka van phurhmi vancung pennak thawngṭha biatak taktak kha an duh lo i a sunlawi zia zong hi an hngal lo a ti. Cucaah cun vokpi mai sui lungvar thlak bantuk men a si ko lai. Zeicah cun an duh lo cu te. Zeicahtiah ka sin i an rat hi vancung in ka van kenmi thlarau ti le rawl taktak a si lo. Changreu ka karhter caah an pawcawmnak an pawkhimnak ding ca pei an ka kawl ko cu. Mah cu vancung in ka van kenmi pennak thawngṭha conak ding caah kaltakmi zeihmanh an nei lo ve tiah a ti i Peter nih cuti a si ahcun Bawipa cu vancung pennak biathli na van kenmi cu mipi sinah tahchunhnak lawngte na chimmi cu kaltakmi a neimi hna mah cu co ding ruahchan ah kaltak ding kaltakmi a neimi hna cu na pek hna lai tiah a ti si e ti tikah Peter nih ka pe ti. Cu ti a si ahcun zeiti? Kei cu ka nupi kaltak in, ka inn le ka lo kaltak in, ka pawcawmnak ka sur kaltak in dakaw kan zulh. Cucaah mah cucu duh ah kaltakmi ka neih ve caah a ti. Jesuh nih a timi cu Peter a caan a zat tikah keimah ruangah cu pennak hmuh duh ruangah a nupi siseh, a pasal siseh, a fale siseh, a inn le lo siseh, a kaltakmi hna cu a ti. Siangpahrang in pennak in ka rat ṭhan te tikah keimah sinah uktu a si lai. Cucu kan i ruahchanmi pennak. Cu lawng si loin vulei a nun chung hrimhrim ah hin cu bantuk in thianghlim tein ai thleidang i pa duhnak a kawlmi hna cu vulei an nun chung hrimhrim ah hin an dih heumi vialte kha a let zakhat in ka cham ko hna lai ee timi si. Pathian min thangṭhat siseh. Caang linak. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si. Zeicahtiah sual cu nawl buar a si. Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i a chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha nan hngalh a ti. Cucaah Pathian Fapa vawlei ah a rat chan cu sual fa a si cangmi hna, sual in hrinmi hna, thlarau ah hrin ṭhan i Pathian fa ah a kan canter hnu ah sual pennak chung le sual muihnak chungah ummi hna kha Pathian ceunak chung le Pathian pennak chungah zungzal kan thlarau a khamh lawng si loin vulei caan tawite kan nun lio hrimhrim ah hin a ti. Hi kan taksa hrimhrim hi sualnak sal a si ti nak hnga lo caah le hi kan taksa ah sual rian a ṭuan tawntu, kan thinlung ah sual rian a ṭuan tawntu Satan rian ṭuannak vialte kha a dihlak in hrawh cikcek i sual nih kan taksa kha uk ti loin thlarau nih uk i ding tein, fel tein, zohdawh tein um i hi kan taksa bak ah hin Pathian sunparnak lang ding in kan taksa uk i sual rian a ṭuan tawntu sual rian ṭuannak vialte kha hrawh awkah a rat caah a ti. Pathian fa a simi hna an zia, an nuncan cu sual he an tuah peng ti lo ee a timi si. Piangthar hi a tlu kho dihmi kan si. Le biahalnak zong kan tong tawn i fapa tlau pakha kir hlah seh law te hei ti bantuk biahalnak hna kan tong tawn. Le an chim lengmang mi cu zei dah si tiah cun tu hi tu a si i tu hi nawn cek lakah tla seh law Nawn cek in khat dih sehlaw tuu kha nawn cek i a tlak ruangah vok a si lai lo. Vok umnak nawn cek lakah tuu kha tla sehlaw cerhcet i neh dih sehlaw vok a si lai lo, tuu a si ko lai. Sihmanhsehlaw tuu lungput a neimi nih cun nawn cek ah a tla peng lai lo. Tu si ko na na i nawn cek ngai ai nuam tuk i nawn cek na a um peng ahcun vok lungput a nei tinak si. Zeidah ka chim duh ti ahcun Pathian fa a simi hna hi zu ah maw, chawva ah maw, nu ah maw, thil pakhat khat vulei thil kong ah piangthar Pathian fa a si cangmi hna hi tluk sual khawh a si. Tlau sual khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian fa a si taktakmi a chungah thlarau a ummi nih cun sual voi khat a va tuah sual ah maw, a va tluk sual ah maw ai nuam bal lo. I ka piangthar ti i duhpo i zu a ding peng i vulei sual nomnak a tuah peng i nuam lo titu zong um lo, cawn chunglei ah cawnpiaktu zong um lo, Pathian chimhhrinnak zong zeihmanh a don lo a si ahcun cucu buai ding a um lo. Pathian fa taktak sinak a nei lo i Khrih lungthin taktak a nei lo i a chungah Khrih kha a nung lo tinak a si tiah fiang tein ka han a kan chimh. Voikhat cu sianginn kan kai lio ah Kachin kan hawipa pakhat hi anmah Kachin ram ah karate thiam ngaimi si i black belt a rak ngahmi si. Papum ra ṭha pi si. Le cucu nakha lei kan hawipa pakhat nih khan a konglam a theih i Huaha lo ah khan anmah ram India ram kan kai kan ti cu a ngiar lengmang i zei zei ti nehsawh phun khin karate cu na thiam taktak maw hoi ti phun khin zei rel lo khin a ti lengmang i minung a si ve caah voi khat cu nehsawh deuh in a ti sual i ah kan i chess ko la te hei ti bantuk zei maw zei maw khan capo biatak khan a ti lengmang a voi tam tuk cang le a thin a hang i Minung si ve ca ai tuar ti lo hi. A nangmah hna ina ka ngam ta cun kan cheih si ca. Thi thiam ma kan in thua lai siang zong kan dawi lo lo na se ti ti le. Na ka pa nih ti taktak cu ngam lo le. A ṭang in a tlaih le ka chin pa nih cun thong timh in thong ngai ngai lo khin a hro cer le cucu zungkhan ah office ah na hna. Le a mawh deuhmi kha na kha pa si ko. Le kan siaci pa nih sik veve hna i huaha lo ah upa nan si tiah zeihmanh cu va um ti lo. Le amah a palh lo ko mi kha zarh hnih chung ai nuam lo. Ai nuam bak lo i zei kan ti hnga tiah ti. Ngaihthiam ka halpi ko keimah lawng ka hal ahcun phundang a ruah sual lai tiah ti. Ngaihthiam hal ah kan kal i naka pa cu ngaihthiam kan va hal. Le zei a ti ti ahcun ka pianthar hlan ah cun a ti. Hi bantukin a ka timi hna an cungah teirul chamnak ka neih i diriam te ka velh khawh hna ah khin kai nuam tuk hi. Ka velh hna hlan lo paoh le khalasa ka si hna hlan paoh hin ka diriam lo ti. Asinain Pathian ka chungah thlarau ah nun ka pianthar hnu ahcun ti tu ka chimmi kha cu. A sual lonak bu i an ti hmanh ah ai nuam ti lo. Ziah Pathian fa simi nih khate hmanh kha ka ngaihthiam khawh lo tiah chunglei ah nuam lo titu ca tu a nei cang. Le cucu zeitindah a ṭial ti ahcun sualnak a tuah pengmi paoh Pathian nawl a buar a si. Zeicahtiah a ti. Khrih cu minung sualnak lakpiak awk a ra i a chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha nan hngalh kha. Cucaah Khrih chungah a ummi paoh cu sualnak chungah khan an um peng lo ee. Sihmanhsehlaw sualnak a tuah pengmi nih cun Khrih kha a hmuh zong a hmu bal lo i a hngalh zong a hngal bal lo ti bak ko hi. Zu din peng bui ka khamnak a tlau lo ve hei ti bantuk. Thiam lo cotertu zong um lo. Pathian sinah kir duhnak thinlung zong nei lo. Sual ngaihchih duhnak lungthin zong a nei lomi hna kha a ti. Kha bantuk a um pengmi hna nih khan zei a ti? Khrih cu a hmuh zong an hmu bal lo i a hngalh zong an hngalh bal lo caah ka khamhnak a tlau lo e an timi hi thlau dingmi khamhnak zong an co rih lo i khamh zong an si rih lo i Pathian fa sinak hmelchunhnak zong an chungah a um rih lo e ti kha fiang tein Johan nih a ṭialmi a si. Caang sarihnak. Ka fale hna, ahohmanh i hlenter hna hlah u ti. A dingmi thil a tuahmi paoh cu miding a si ko. Khrih a din bantuk khan. Cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko. Zeicahtiah khuachia cu a hramthok tein a rak sualmi a si. Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rian ṭuannak hrawh awkah hin a si. Pathian min thangṭhat siseh. Khuachia rian ṭuannak hrawh awkah hin dawh a rat cu ti. Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Zei ruang ah dah Pathian fa a simi nih sualnak cu an tuah peng ti lo a ruang a um. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an pa a si caah an sual kho peng lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thlaici, Pathian thiang thlarau kha an chungah a nung i Khrih nun thawh ṭhan nun an nei i cucu ni fatin i an thuam, an hnipuan, an ziaza Khrih sinin an i lakmi a si caah an sual peng kho lo e. Pathian min thangṭhat si ko seh. An sual kho ti lo a si lo. Kan tlu kho ti lo a si lo. Kan chung i a ummi Khrih ṭhawnnak nih khan sual lo kho, tlu lo kho ah a kan chiah i cu ṭhawnnak cu nifatin kan hnipuan, kan hriamhrei, kan hriamnam cu a si, a ti. Ahohmanh i hlenter hna hlah u law, a ti. Pathian fale hna le khuachia fale hna an i dannak cu hi a si. A hmaanmi thil a tuah lomi cu Pathian fa a si lo. Cun a unau a daw lomi zong an si ṭhiamṭhiam lo, a ti. Le Baibal nih hin zei hi dah unau ti a kan cawnpiak tiah cun ka chim cang i Jesuh Khrih nun a neimi vialte cu Pathian i vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a ti a pek. Cu a fapa ngeihchun te a pekmi cu unau rual tampi lakah an upa bik a si khawh nakhnga ding caah a ti le Jesuh Khrih chung i a ummi vialte kha Pathian fa dih kan si caah Jesuh cu kan upa bik, Jesuh cu Pathian fater kan si caah cu Jesuh a zummi vialte thlarau in Pathian fa sinak hmelchunhnak a neimi vialte kha Baibal nih Pathian fa ti an kan ti caah Khrihfabu a rak dirka lamkaltu chan in Baibal ca chungah hin zumtu paohpaoh kha unau ti an i au e a ti. Le cu unau ti an i au tikah hin Khrihfa sinak le piangthar sinak nih hin zeidah a chuahpi ti ahcun vun hawng si loin minak pa si zongah mirang a si zongah misen a si zongah Jesuh Khrih thlarau pakhat an conak nih khan unau sinak a hngalhter hna tikah cu nih cun i dawtnak lungthin a chuahpi a ti. Cucaah Pathian fa a si kan sinak lenglei kan nunzan ziaza ah hmuh khawh in pakhat a lang vemi cu a Khrihfa hawi, a piantharpi hawi, a dawt venak lungthin le tlaihchannak a neihnak nih khin Pathian fa a sinak tette pakhat a langhter ve e a ti. Tahchunhnak ah Muslim ram ah, Hindu ram ah, Buddhist ram ah kan va kal i biakinn ah a um lo tuknak ah biakinn pakhat te kan va hmuh i cu biakinn chungah Khrihfa a simi hna cu Taksa lei in kan miphun an va si lo zongah aw Jesuh Khrih ah ka unau a si ti i dawtnak tlaihchannak kan neihmi te khi Pathian fa kan sinak in Khrih ah pakhat kan sinak in a chuakmi dawtnak a si i cu zong cu Pathian fa a simi hna i nifatin an thil thuam pakhat a si ve ee ti kha si. Cucaah Pathian fa kan i cannak cu thoṭhan Jesuh nun a kan hrawmh i Thiang Thlarau a kan pek i cu Thlarau a neimi hna paoh nih cun Jesuh Khrih lungput, Jesuh Khrih nunzia, thoṭhan nun kha hnipuan bantukin i hruk u law cucu Khrihfa mi hna kan caah Pathian fa kan sinak kan thil thuam cu a si ti kha Pathian bia kan i hrawm khawh mi siseh law kan dihlak sa Bawipa na tharin thlaw kan chuah piak hram ko seh. Sual in hrinmi sual fa a simi hna thlarau in hrin ṭhannak kan co i Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga neihchun fapa ui le na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak a nunnak tiang liam in a kan khamh a kan tlanh ṭhan i a tho ṭhan nun a kan hrawmh ruangah vancung rammi sinak Pathian fa sinak a kan pe ṭhantu a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le cu biatak a kan hngalhter hnuah kan chungah Pathian fa sinak a kan hmelchunh i vawlei caan tawite kan nun chungah cu Jesuh Khrih nunzia cu nifatin kan nunzia kan thuam thil a si khawh nakhnga ding caah kan cah lo caan ah a kan cahter i cawnpiak kan herh caan ah a kan cawnpiak i a kan ṭhawnter tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.